Akersuunnaq! Unitsilli! Akersuunnaq! Unitsilli! Gazami sorsunneq unitsittariaqartoq oqariartuutigalugu Nuummi ippassaq akerliussutsimik takutitsisoqarmat Naalakkersuisut siulittaasuata najuunnera akerliussutsimik takutitsinermi aaqqissuisut nuannaajallaatigaat. Det var faktisk rigtig. Mutsip ingerlaqatigigaatigut takullugu nuannerluinnarpoq. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta ullumikkut sisamanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisiuk. Sinerissamit erniartortut erninerat ilaqutaasa ernisarfinni videoliutiliinikkut toqqaannartumik malinnaaffigisinnaanissaanut periarfissaqarnersoq Naalakkersuisut misissorusuppaat. Niili Simigaq Qaanaarmiu siorna aappassaanik naartunermini Qaanaamiit Nuummut erniartortariaqarsimavoq. Inooqataa ilaqutai angulliliaalu angalaqataasinnaasimanngimata qaammatini marlungaanni qimaqqisariaqarsimavai. Maanngaanniit Qaanaaminngaanniit Kujataanut allalernermi soorunami artornartarpoq. Meeqqat ilaquttat qimalerlugit taavalu qaqugu naartoq immaqaluunniit nuunuara anillassanersoq. Taava soorunami ilagerusunnartaqaat allatullu ajornartumik ilagisinnaanagit. Niili Simigaq kisimiilluni erniartorsimasuni kisiartaanngilaq. Nunatsinni allamut erniartortartut ukiumut 350 missaanniipput. Qarasaasiarlu atorlugu ilaqutariit erninerup nalaani qaninnerulersinniarlugit siunissami iliuuseqartoqarnissaanik periarfissaq misissorneqalerpoq. Naalakkersuisut peqqinnissaqarfimmi naartusunik isumaginninnermut ernissussanillu kiffartuussinermut iliuusissanut pilersaarusiassatut siunnersuutaanni allassimavoq ilaquttanik video atorlugu toqqaannartumik malinnaatitsisinnaaneq periarfissaqarnersoq misissorneqassasoq. Ajuussinnaanngikkaanni erniartortumut peqatigisinnaanngikkaanni assigiinngitsunik peqquteqarluni erninerup nalaani taanna erninermi peqatigiinneq misigitinniarlugu taanna aamma periarfissaatut aamma siunissami misilinniarparput. Niili Simikkamut uteqqeriarutta. Taanna isumaqarpoq ernisarfimmi videokkut ilaquttaminik najuutinngitsunik malinnaatitsisimasuuguni imminut assut iluaqutaasimassagaluartoq. Nammineq erninermini mobiili paaralugu FaceTime-ikkut malinnaatitsilluni misilissimavaa. Ajornakusoorpallaartorli oqaluttuaraa. Ilaquttakka ilaarnikkuupput FaceTime-ikkut qissiattut nuannaartut. Tamannalu ajornaatsuinnaasimanngilaq. Kisianniuna eqqarsartartunga ilaquttat ernisunnerma nalaani ila mobiilikkut ernisunniarnermi ajornakusoornermi qanormaa paaralugu soorlu mobiili. Taava taanna mobiili paarinera anillalerpat malinnaatitsiniarneq ilungersunarpasikkami taava immaqa skærmikkut ajunnginneqarpasippoq. Ernisussiortut Kattuffiat pilersaarusiamut isumaqataavallaanngilaq. Siulittaasup Charlotte Bøgelundip oqaatigaa ernisarfimmi videoliuteqalernissaq allarluinnaasoq. Eqqumaffigisassammi arlaqartut taanna oqarpoq. Jamen altså, i det øjeblik, at det bliver Qarasaasiakkut attaveqaateqalissappat IT-mik atuinermi sillimaniarneq annerpaaq atortariaqarpoq. Avataaniit aqqut taanna hackerisartunit ammarniarneqarluni iluatsinneqarsimappat atisaqanngitsunik aamma inummut namminermut attuumassuteqarluinnartunik inuup allap susassarinngisaanik avammut siaruartinneqarsinnaassapput. Naartusup erniartornermini siunissami ingiaqateqartalernissaa Naalakkersuisut aamma suliniutigerusuppaat. Tamannali pissappat peqqinnissaqarfiup maanna inissaataat amerlanerulertariaqarnerat aningaasarpassuarnik akeqassammat tamanna maannakkorpiaq piviusorpalaartuunngitsoq iliuusissatut siunnersuummi oqaatigineqarpoq. Inuit for Palestine! Inuit for Palestine! Gazami sorsunneq unitsittariaqartoq oqariartuutigalugu Nuummi ippassaq akerliussutsimik takutitsisoqarmat Naalakkersuisut siulittaasuata najuunnera akerliussutsimik takutitsinermi aaqqissuisut nuannaajallaatigaat. Inuit for Palestine! Gazami sorsunneq unitseqqullugu akerliussutsimik takutitsisoqarmat nipisiassaaleqinanngilaq. Gazami sorsuttoqarnera pillugu Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede akerliussutsimik takutitsisut aamma nipaapallaasoraat. Det er faktisk, at vi først og fremmest viser en stor solidaritet med Nunarsuarmioqatitsinnut Gazami inuiannik toqoraaneq pillugu akerliusunut ersoqataanerput pingaarnertut takutikkusupparput. Aamma tamanna pillugu nipaappallaartoqassanngitsoq nunap siuttuanut oqariartuutigerusupparput nipituuliutigalugu. Gazami sorsuttoqarnerani sakkutuujunngitsut meerarpassuillu toqutaanerat nunatta akuersaarsinnaanngikkaa akerliussutsimik takutitsisut ilanngullugu oqaatigerusuppaat. Vi har specifikt Inuiannik toqoraasoqarnera immikkut ukkatarivarput tamannalu oqaluusererusuppara. Akerliussutsimik takutitsisut Inatsisartut ataatsimiittarfiata silataanukarput. Inuit for Palestine! Inuit for Palestine! Inuit for Palestine! Inuit for Palestine! Naalakkersuisut siulittaasuat ima oqariartorfigineqarpoq. Suaarutigiuk Israel Gazami inuiannik nungusaammat. Taassuminnga pisumik ammasumik oqaatiginninneq tassaajumaarmat naapertuilluarneq aammalu akisussaassuseqarneq. Oqariartuutit ingerlateqqissallugit Naalakkersuisut siulittaasuata neriorsuutigaa. Qujanaq takkukkassi, qujanaq isummassinnut ersarissumik anngussigassi. Taakkua isummat ingerlateqqikkumaarpagut Naalakkersuinikkut sulinitsinni. Qujanaq. Nipaapallaarsimananili Naalakkersuisut siulittaasuat aamma oqarpoq. Februarip aallartinneranili oqaatigereersimasakka issuaqqissavakka. Sakkuaaneq massakkorluinnaq unittariaqarpoq. Sussuteqanngitsoq eqqornerlunneqarneq unittariaqarpoq. Tamannalu inuiaat allat siuttuinut eqqaasitsissutigiuassallugu neriorsuivoq. Ersarissumik danskit naalakkersuisuunut nunarsuarmioqatitsinnullu allanut naalakkersuisunut aamma ersarissaatigeqqittassavarput naapitsinnerit tamaasa. Uagut sakkuaaneq aqqutiginagu eqqissinerlu toqqammavigalugu nunarsuarmi ingerlasoqarnissaanut tapersersuisuunerput. Tamannalu aamma sunniutinnissaanut suleqataanissaq aamma kissaatigigipput nunat taakkua ingerlatissagaat. Akerliussutsimik takutitsinermi aaqqissuisoq angusaqarluartutut misigisimavoq. Det gik. Ajunngilluinnaqqissaartumik ingerlavoq, misigissutsikkut attortittorujussuuvunga. Det var faktisk rigtig Mútep ingerlaqatigigaatigut takullugu nuannerluinnarpoq. Maanna allarluinnarmut saassaagut, nutaarsiassat naatsut saqqummiutissagatsigit. Inuit Issittormiut Siunnersuisoqatigiiffiat Kalaallit Nunaat aamma Ocean North Kalaallit Nunaat juunip arfernganni suleqatigiinnissamik isumaqatigiissuteqarput. Kalaallit Nunaata Canadallu akornanniittup pikialasorsuup illersorneqarnissaanut ukiumut 1,7 millioner koruunit ICC-p atortussanngorpai. Inuussutissanik mingutsitsinngitsunik aamma kinguaassavut inuussutissaqarsinnaanerannik qulakkeerinneqataavugut aamma nunani tamalaani atuutussamik aqunneqarnissaa aamma qulakkeerlugu nunat tamalaani Inuit Issittormiut Siunnersuisoqatigiiffiani siulittaasoq Sara Olsvig oqarpoq. Suleqatigiinnissamik isumaqatigiissut ukiunut sisamanut sivitsorneqarsinnaavoq. Tunumi nipisannik misileraalluni aalisartoqarsinnaalersoq taamatullu qinnuteqarnissaq periarfissaalersoq Naalakkersuisut tusagassiorfinnut taama allapput. Naak Tunumi aalisartut aalisakkanik allanik aalisartillutik nipisat pisarisoortaraluaraat Tunumi nipisat aningaasarsiutigalugit aalisarneqarsimanngisaannarput. Tasiilami aalisarneq pillugu aprilimi isumasioqatigiittoqarmat aalisartut ilaat nipisanniartarnermut ineriartortitseqataarusullutik oqarput. Isumasioqataasut allat Tunumi aalisarnissamut periarfissat neriuutigisorujussuuaat, ingammik nipisanniartarnerup periarfissai tamatumalu ineriartortinneqarnissaa immikkut isiginiarneqarluni. Ippassaq ilanngutassiamut tunngatillugu naqqiuteqalaassaagut. Kommune Kujalliup akileraarutinut aanut akiliinngitsoorsimanera pillugu ilanngutassiami oqaatigaarput akilinngitsuukkat akilerasuarneqarnissaat siunertaralugu kommunip aningaaserivimmut tigoriaannarnik attartugai 25 millioner koruuniniit 100 millioner koruuninut qaffanneqartut. Tamanna eqqunngilaaq. Kommunip akiliutigeriaannagassatut attartugai 25 millioner koruuninit 100 millioninut qaffanneqarnissaat kommunalbestyrelsip akueraa. Aningaaserivimmit attartugai suli 25 millioner koruuniupput. Kommunalbestyrelsillu akuerisaa Namminersorlutik Oqartussanit aatsaat akuerineqaqqaartussaavoq. Naalakkersuisullu tamatuminnga oqaloqatigineqartut Kommune Kujallermi pisortaaneq Tine Paas KNR-imut ilisimatitsivoq. Aasap ilisarnaatai ippernat suli takkutinngikkaluartut makku aamma umiarsuit takornariartaatit aasalernerata ilisarnaatigilluartarpaat. Ukioq manna ilaasunut akitsuut atuutsinneqalertoq pillugu takornarianut tikittunut isummerfigitipparput. Umiarsuaq takornariartaat Seven Seas Marina takornarnianit 700-nit ilaasoqarsinnaasoq 400-nillu sulisoqartoq Nuummut ullumi tikippoq. Tikittullu qiiakumisaaraluarlutik alutorsarput. Cold. Nilleq, kisianni kusanaq. I thought it was quite beautiful. Kusanarnaqaara, sila aamma taamaatitsigami. Aasarpalaaqaaq uatsinnulli nilleqaaq, kisianni kusanaq. Umiarsuit takornariartaatit nunatsinnut tikinneranni ilaasumut ataatsimut akitsuut 100 koruuniusoq ukioq manna atuutilersinneqarpoq. Massachusettsimeersut takornariat akitsuut taanna tusarnikuunngikkaluarlugu ajoriffissaqartinngilaat. No, not at all. I'm quite happy to pay. Naamik, ajunngilluinnarpoq. Tikitannut akiliisinnaanera nuannaarutigaara. I don't expect to visit Greenland very often. Kalaallit Nunaaliakulanissara naatsorsuutiginngilara ajoraluartumik. Kisianni inuunermi ataasiaannarluni misigisassaavoq, iluatsitsigumalu aappassaanik misigiumaarpara. Akisuuqqutaavallaanngilarli. It would not be a big cost. Umiarsuarnik takornariartaatinut ilaasunut akitsuut avatangiisinut aserfallatsaaliuinermullu soorlu anartarfinnut allanulluunniit takornarianut iluaqutaasussanut atorneqartassaaq. I think that's a great use of the money. Isumaqarpunga aningaasanik atorluaanerusoq. Neriuppungalu Kalaallit Nunaanni innuttaasunut aamma iluaqutaajumaartoq. People of Greenland. Takornarniat Australiameersut naapitatta akitsuut aamma ajoriffissaqartinngilaat. It is what it is. If it helps the infrastructure of Taamaattussaasimavoq. Aserfallatsaaliinerit Kalaallit Nunaannut iluaqutaasappata aamma Kalaallit Nunaannut pitsaa. That's good for Greenland. So. Good for future tourism as well. You know, if you Takornariaqarnermi siunissami iluaqutaassaaq. Talittarfiit pitsanngorsarnerisigut aamma umiatsiat tulanniarnerinut ajornannginnerulersitsissaaq. Taamaammat ajoriffissaqartinngilara. Not a problem at all. Maximum 228. Ilaasunut akitsuut naapitatta aporfiginngilaat. We're back up this way next year on another cruise line. So Aappaagu tamaannaqqissaagut, takornariartaamulli allamut ilaalluta, taamaammat ajornartorsiutaanngilaq. Ilaasumut akitsuut 17 millionit koruuninik nunattakarsianut iluanaarutaassasoq, kommuninullu 18 millionit koruuninik iluanaarutaassasoq naatsorsuutigineqarpoq. Tamakkuuppullu ullumikkut nutaarsiassaatigut, aqagu taamaalinerani nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, qujanaq isiginnaarassi, unnussiorluarisilu.